sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo. Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. Mayad-ayad nga agahon, mga kasimanwa. Good morning sa aton kara nga mga suki nga tagpaeamati ag mga pinalangga naton nga tagpaeamati. Welcome na, mga kasimanwa, sa aton kara nga programa nga Prangkahan. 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 Makaron, mga kasimanwa, hay adlaw kita it Miyerkules, petsa 18 sa buwan kara it Pebrero, 2026. Sa pangaean ni kasimanwa nga Malbert Dalida, ako anay ro temporaryo ninyong makaibahan sa kahanginan makaron nga agahon, mga kasimanwa, kasimanwang Jeneline Gano. Prangkahan. Prangkahan. Mga kasimanwa, magailiba kita sa sueod it 1 oras, umpisa makaron nga alas 4:30 hasta it alas 5:30 it agahon, mga kasimanwa. Ag makaron hay magahatod kita it balita ag impormasyon nga kinahangean ninyo nga masayuran sa mga nagkatabo sa bilog nga probinsya it Aklan, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Pwede man kamo nga magpaabot it inyo karon nga mga mensahe sa aton karon nga text line sa numero nga 09281257274. Sa uman, mga kasimanwa, 09281257274. Pwede man sa aton karon nga Facebook Live sa Energy FM 107.7 Kalibo Facebook page, mga kasimanwa. Oras naton, alas 4:40 it agahon. Prangkahan. Prangkahan. Mayad-ayad nga agahon sa mga kasimanwa naton nga bugtawon makaron nga oras, bukasgon do anda karon nga mga radyo. Ag nagapupanindahanyon. Happy, happy listening gid sa aton kara nga mga tagpaeamati, una kara sa Kalibo Public Market. Numancia Public Market, mayad-ayad gid nga agahon kinyo tanan, mga kasimanwa. Abo kita nga mga balita nga igahatod makaron nga agahon kinyo, mga kasimanwa, abo nga mga aksidente or insidente nga natabo umpisa kahapon. Ag aton kara nga sayuron do mga development, no, sa mga nagkatabo nga mga insidente. Kapin gid ro mga aksidente, mga kasimanwa, abo nga mga nadisgrasya, no, kahapon. Involve kara do mga motorsiklo, tricycle, ag mga magagagko nga mga saeakyan, mga kasimanwa. So, standby eamang kamo, hay aton kara nga igahatod ro mga detalye sa mga balita mga kasimanwa. Ag mayad-ayad gid nga agahon sa mga kasimanwa naton nga nagaagahon pa hay nagapreparar eon para sa anda karon nga mga trabaho. Nagapreparar para sa anda karon nga mga inunga nga nagasueod eon sa anda karon nga mga trabaho, ag siyempre sa mga nagasueod man sa eskwelahan, no, mga kasimanwa. Sa uman, pwede kamo nga magpaabot it inyo karon nga mga mensahe sa aton karon nga Facebook Live, sa aton karon nga Facebook page sa Energy FM 107.7 Kalibo. Prangkahan. Prangkahan. Sa banwa kara it Nabas, mga kasimanwa, hay may natabo, no, nga aksidente kahapon, it hapon, kun siin ngani abo gid ana, mga kasimanwa, nga mga involved kara nga mga tawo, no? Babo nga ninahan sa raya kara nga natabo nga aksidente. Ag kun siin ngani nagaangkon raya it traffic, no, sa lugar. Una kara sa may bahin it Barangay Habana, no, sa banwa kara it Nabas. Ag abo gid ana rong ninahan sa raya kara nga natabo nga aksidente, mga kasimanwa. Ag aton sayuron kung pila ka mga saeakyan gid man rong involved sa raya kara nga aksidente. Kay for information naton, mga kasimanwa, hay mass accident rong raya kara nga natabo, no, kahapon sa banwa it Nabas. So, aton kara nga gina-ano man, ginatinguhaan nga maabot rong linya, no, it aton kara nga banwa it Nabas, aton kara nga Nabas Municipal Police Station, nga magabuoe kita it kabilugan nga detalye sa raya kara nga natabo nga aksidente kahapon, mga kasimanwa. Ag iya man kara sa aton nga banwa it Kalibo, may una man nga mga raya kara nga sangka wing van ag sangka kotse nga kumbaga hay naigpit baga it raya kara nga sangka wing van rong sangka kotse. Una karon sa may crossing it Mabini Street, Poblacion, Kalibo. Aton man karon nga sayuran kung kamusta rong mga driver ku raya kara nga mga saeakyan, no, nga naaksidente kahapon, mga kasimanwa. Una pa gid sa banwa kara it Numancia, no, kagabii eamang, mga kasimanwa, ag mismo gid ngani kita hay nakasaksi gid sa raya kara nga natabo, no, nga aksidente, no. Ag ruyon ngani pahanumdom it aton kara nga mga kapulisan nga kung kamo hay may ininom, no, mga kasimanwa, hay indi eon magbiyahe. Prangkahan. Prangkahan. Ag ro natabo ngato nga aksidente kagabi, mga kasimanwa, sa banwa kara it Numancia, no, partikular sa Poblacion, Numancia, hay siguro may daea pa ta ngani nga suea, no, rong raya kara nga driver it motor. Ag sa natabo ngani ngara nga aksidente hay nagkaealat sa karsada rong raya kara nga mga suea nana nga daea. Ag ro ano pa gid kara, mga kasimanwa, hay paano lang, no, sa aton kara nga mga kasimanwa nga nagapupamahaw, no, makaron nga oras kay ro sambato gid abi nga driver it raya kara man nga kasunggaban it motorsiklo nga tricycle hay sa initial naton nga information kagabii, mga kasimanwa, hay raya kara nga na-fracture gid ana rong alima, no, it driver ku raya kara nga tricycle kay umigo gid abi sa manibela, no, it tricycle rong raya kara nga motorista nga una sa impluwensya it makahiilong nga iimnon, mga kasimanwa. Kasimanwa nga Maria Len Ngiribito Imahe. Good morning, Kas Jenelina. Mayad-ayad man nga agahon kimo, kasimanwang Maria Lenny, si kasimanwang Ruben Espeno Guillermo. Good morning, kasimanwang Jeneline, kamusta po? Okay man kita ngara, kasimanwang Ruben. Ag mayad-ayad man nga agahon. Si kasimanwang Vince May, good morning. And have a good day, Kas Jeneline at sa all. Prangkahan. Prangkahan. Abo pa gid kita, mga kasimanwa, nga mga balita nga dapat kara nga masayuran makaron nga adlaw it Miyerkules. Ag sayuron pa gid naton, mga kasimanwa, kung alin man dong update, no, sa raya kara ngani nga nasapuan, no, nga wa-o ta ngani it kabuhi, no, nga eawas it sangka eaeaki, no, na karon sa may bahin kara it Barangay Palali, no, sa banwa kara it Banga, no, mga kasimanwa. Ag ruyon ta ngani kahapon hay medyo nasa state of decomposition eot-ana dong eawas ku raya kara nga sangka eaeaki ag ginasugid nga una sa nasa 50 years old, no, rong raya kara nga nasapuan nga patay nga eawas it sangka eaeaki sa may banwa kara it Banga. Ag kung masayuran pa gid naton, mga kasimanwa, ag kung aton kara nga balikan rong raya kara nga insidente it ginasugid nga raya kara nga sangka eaeaki nga nagapangeagas or kung nagalibot-libot sa likod it raya kara nga sangka panimaeay. Nga kung matandaan man ngani naton nga natabo man sa may banwa kara it Batan, no, sa may Barangay Lupit, sa banwa kara it Batan. Ag natabo man ngani una karon sa may Barangay Hugas sa banwa kara it New Washington. Kung siin ngani ginasugid nga gineagas pa nanda rong raya kara nga sangka persona or ginahambae ngani nanda nga sangka eaeaki, no, nga may daea ta ngani kuno ra nga pataeom. Or raya kara nga wa kita kasayod kung anong klase nga pataeom rong raya kara nga bitbit it raya kara nga ginasugid nga sangka persona nga nagalibot-libot sa raya kara nga sangka panimaeay. Ag sa may bahin kara it Barangay Hugas, no, sa banwa kara it New Washington, hay makita abi naton ro lugar hay suba gid anay imaw ra, ag medyo madueom, ag puno imaw it raya kara nga mga kapunuan, mga kasimanwa, ag ginasugid nga gineagas pa ngani nanda rong raya kara nga sangka persona ngato nga nagalibot-libot, no, sa anda kara nga panimaeay, pero uwa nanda maabutan, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Ag ginasugid pa nga medyo bukon ta mana kuno it ordinaryo nga tawo rong rato nga nakita nanda kay dire-diretso, no, ana kara nga, kumbaga, bukon it normal do ana kara nga pagbaktas sa daean ag gulpi eamang nga naduea rong raya kara nga sangka persona ngara, mga kasimanwa. So, aton kara nga sayuron pa gid, no, rong dugang pa gid nga detalye sa raya kara nga ginasugid ngara nga sangka persona, no, nga nagalibot-libot una karon sa may Barangay Hugas, sa banwa kara it New Washington. Ag same man ngani ron, mga kasimanwa, sa natabo man sa may Barangay Lupit, no, sa banwa kara it Batan. Prangkahan. Prangkahan. Mayad-ayad gid nga agahon kay kasimanwang Jo Hadulan Arevalo Bernabe. Good morning, kasimanwang Jenlyn. Mayad-ayad gid nga agahon. Ag sa aton kara nga mga suki nga tagpaeamati makaron nga agahon, iya kara sa bilog nga probinsya it Aklan. Sa aton kara nga Segundo Distrito it aton nga probinsya it Aklan. Ag sa aton kara nga First District it aton kara nga probinsya it Aklan. Mayad-ayad gid nga agahon kinyo tanan, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Bangon eon kamo tanan, ag magpangape eon, mga kasimanwa, ag baskugi eon do inyo karon nga mga radyo, agud mapamatian gid ro mga balita nga igahatod naton makaron nga adlaw it Miyerkules, mga kasimanwa. Sa uman, pwede kamo nga magpaabot it inyo kara nga mga mensahe. Pwede man sa aton kara nga numero or aton kara nga text line, sa 09281257274. Sa uman, mga kasimanwa, 09281257274. Ag pwede man kamo nga maghatod it inyo karon nga mga mensahe sa aton karon nga Facebook Live sa Energy FM 107.7 Facebook page, mga kasimanwa. Dugang pa gid nga balita nga aton karon nga dapat nga bantayan, mga kasimanwa. Rong dugang man nga update or development sa raya karon nga ginkasa nga buy-bust operation. Kahapon man it hapon, iya kara sa may bahin it Acevedo Street, Poblacion, Kalibo, mga kasimanwa. Kon siin ngani nadakpan sa raya karon nga ginkasa nga buy-bust operation hay sangka 21 anyos nga eaeaki, mga kasimanwa. Imaw ra hay nabuean it sangka sachet it ginaalegar ngara nga marijuana. Ag sa pag-body search it aton karon nga mga otoridad, hay dugang pa gid nga limang sachet it raya karon nga ginaalegar nga marijuana rong na-recover it aton karon nga mga otoridad, aton karon nga mga kapulisan, ag kabaylo ruyon sa 1,000 pesos nga buy-bust money, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. As for information, no, mga kasimanwa, rong raya karon nga suspect or raya karon nga subject person hay ginasugid nga nagagamit it raya karon ngani nga ginabawal ngara nga droga, mga kasimanwa. Ag bukon eamang, no, ginasugid nga bukon eamang imaw nagagamit it raya karon nga ginabawal ngara nga droga, kundi imaw man ra, mga kasimanwa, hay nagabaligya man, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Rong raya karon nga suspect hay sa kustodiya makara it aton karon nga Kalibo Municipal Police Station para sa ana karon nga nagakaigo nga disposisyon. Ag ako ruyon ngani, no, nga nagaamin man nga nagagamit rong raya karon nga suspect hay bantayan man gihapon rong mangin resulta, no, sa ana karon nga drug test it raya karon nga suspect, mga kasimanwa. Ginkasa rong raya karon nga operasyon, raya karon nga buy-bust operation it aton karon nga Philippine Drug Enforcement Unit Aklan. Ag kaibahan karon do aton karon nga katapo it Kalibo Municipal Police Station. Prangkahan. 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 Kahapon, no, nagselebrar man it Chinese New Year do aton karon nga mga kasimanwa man nga mga Chinese, no, iya kara sa aton nga probinsya it Aklan. Ngani, ginatamyaw gid naton, or gina-greet gid naton it Happy Chinese New Year, no, do aton karon nga mga kasimanwa nga mga Chinese, iya kara sa aton nga probinsya it Aklan. Ag makaron nga adlaw it Miyerkules, mga kasimanwa, hay rong raya karon nga Ash Wednesday sa aton karon nga mga kasimanwa nga Katoliko, no? Hay makaron nga adlaw it Miyerkules hay rong Ash Wednesday, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Ato sambato pa gid, mga kasimanwa, nga natabo, no, nga aksidente kahapon. Di gid permi malikawan, no, or alin baga rong dapat nga obrahon, no, mga kasimanwa, it mga tag-iya, no, it raya kara nga mga ayam, no, sa raya kara nga mga natatabo nga aksidente nga inbolbar do raya kara nga mga kasapatan, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Okay, sa banwa kara it Batan, hay may sangka aksidente man nga natabo kahapon. Ku siin ngani sangka motorista hay nasunggaban na kara, mga kasimanwa, rong ayam nga una ro nagabalandra sa tunga it karsada. Prangkahan. Prangkahan. Ku siin ngani nagresulta gid raya, mga kasimanwa, it pagkaninak rai kara nga ginasugid nga babayi rong driver it rai kara nga motorsiklo. So, kaeabanan, no, mga kasimanwa, rong mga nababalitaan naton nga mga natatabo nga mga aksidente hay involved gid kara rong mga ayam, mga kasimanwa. Ano baea rong maging aksyon o dapat kara nga obrahon, no, sa mga rai kara nga nagawarang-warang or nagabalandra ngara nga mga kasapatan naton sa tunga-tunga gid it karsada? Prangkahan. Prangkahan. Tapos kung may mga maaksidente eon, kung may mga maano eon, wa man naton ginapangayua, pero ro iba hay ginabawian gid it kabuhi, hay wa eon it nagaako rayon it mga kasapatan. Prangkahan. Prangkahan. Ngani mas mayad gid, no, mga kasimanwa, nga aton kara nga ihigot ro aton kara nga mga ayam, agud di sanda ron makasabad-sabad sa tunga kara it karsada, agud maiwasan rong raya kara nga aksidente. Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwang Roderick Reynon, good morning, Kas Jenelyn, at sa lahat ng taga-Badio, Numancia. God bless, Kas Jenelyn. Thank you so much. Ag mayad-ayad man nga agahon, no, sa aton kara nga mga kasimanwa una karon sa Barangay Badio, sa banwa kara it Numancia. Si kasimanwang Michael Villanueva Sulina, mayad-ayad nga agahon, Kas Jen. Patamyaw akon kasimaryo iya sa Laguinbanua West, sa banwa it Numancia. Salamat gid. Mayad-ayad gid nga agahon sa mga kasimanwa naton una karon sa may Barangay Laguinbanua West, sa banwa it Numancia. Si kasimanwang Rosa Babaeng Palaban. Good morning, kasimanwang Jenelyn Gano. Shout out ko si Boss Benji Guerrero, Custodio, sa Tina Makato. Boss Benji Guerrero Custodio, guwapo. Shout out ko si Kap Shirley Mationg sa Makato, ag Zuriel Lani, Bobby Basalan, Pepa Gianette, Ayla Yodi Magnad, Nang Liza Lorenzo, Maribet Adarayan Lorenzo, Eva Rose Villanueva, ag Eva Joy Villanueva. Kasimanwang Armalina Macabales Ratay, mayad-ayad gid nga agahon kimo, kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. En punto alas 5 eon it agahon, mga kasimanwa. Panumbalikan naton rong pila ka mga balita matapos rong pila ka mga reminders. Please stand by. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500, DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ining akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi na ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko saka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, iniisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalandulom bala ang imo panulokan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado! DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal mga botika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintistingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Masarap na kainan, ako ay nahu- Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Notice of virtual hearing. This is to inform the public that the Energy Regulatory Commission has set the schedule of virtual hearing for the application submitted by AKELCO entitled In the Matter of the Joint Application for Approval of the Emergency Power Supply Agreement between Aklan Electric Cooperative Incorporated and Sual Power Incorporated, with motion for confidential treatment of information, with ERC case number 2025-205RC. The Commission has set the public hearing for determination of compliance with the jurisdictional requirements, expository presentation, pre-trial conference, and presentation of evidence. February 24, 2026, Tuesday, 2 p.m. Determination of compliance with jurisdictional requirements and expository presentation. And on March 3, 2026, Tuesday, 2 p.m., pre-trial conference and presentation of evidence. For more information and inquiry, you may call AKELCO Legal Division Office at telephone number 036-274-7524. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, it is now 5:11 in the morning. Mga kasimanwa, magapanumbalik kita sa aton karon nga programang Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. Bago naton ihatod rong dugang nga mga balita, mga kasimanwa, may aton anay kara nga pahanumdom, no, sa mga kasimanwa naton. Mag-DTX 500, makabulig sa pagtinlo sang imo atay paagi sa pagkuha sang mga toxins halin sa atong ginakaon kag ginainom kada adlaw. Ro DTX 500 ang may pinakamataas nga ORAC value, gani ini ang power antioxidant nga amo naman ang nagasilhig sa mga free radicals sa aton dugo nga amo ang kabangdanan sa pagka-damage sang atong atay. Sa DTX 500, ikaw ang protektado sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, amo naman ang kabangdanan sa cirrhosis of the liver o kon cancer sa atay. Likawan ang paghubag sang imo atay, mag-DTX 500 kada adlaw. Ro DTX 500 hay mabakal sa mga botika kag sa Clinica de Alternativo Medicina and the Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Prangkahan. Prangkahan. Dugang nga mga mensahe nga ginatod sa aton karon nga Facebook Live, sa aton karon nga Facebook page sa Energy FM 107.7 Kalibo. Si kasimanwa nga Vince Mahi, abo gid man nga mga kasapatan una sa inyo nga karsada. O, kami kato hay Sangkiriang, kasunggab it baka sa may Diversion Road. Prangkahan. Prangkahan. Ruyon ngani, no, kasimanwa nga Vince, no, sa aton man kara nga mga kasimanwa, nga kung kamo hay may inyo nga mga kasapatan, hay make sure nga kamo man hay responsable sa inyo karon nga mga, aray karon nga mga ayam, kuring, baka. Prangkahan. Prangkahan. Okay, sa mga nagligad man abi, mga kasimanwa, nga mga natabo man nga mga aksidente, may una tana nga mga nakikita kita nga mga aray karon nga mga baka nga nagatabok lamang sa karsada, agwa tana it nagabitbit. Prangkahan. Prangkahan. Ngani may mga motorista kita nga indi tana mapan-uhan ruray karon nga mga kasapatan nga nagatabok sa karsada. No, ngani dapat ro mga kasimanwa naton nga may mga kasapatan maging responsable gid. Ag higton ra inyo karon nga mga alaga kara nga mga ayam, mga kasimanwa, mga kuring ngaron, ag kung alin pa nga mga kasapatan may una kamo agud maiwasan rong raya kara nga mga aksidente. Prangkahan. Prangkahan. Si kasimanwa nga Rosefino Gregorio, good morning po. Mayad-ayad gid nga agahon kimo, kasimanwang Rosefino. Kasimanwa nga Michelle Tejada, good morning. Mayad-ayad gid nga agahon. Prangkahan. Prangkahan. Ag mayad-ayad man nga agahon sa mga kasimanwa naton nga padayon nagapupamati makaron nga oras, sa mga nagapanindahan, agahon pa, nagawarang eon, nagapili eon, or nagapamakal eon it anda karon nga mga inugsuga eon hinduna. No, nagapupanindahan eon makaron nga oras, nagabiyahe-biyahe, no, magdahan gid ra aton karon nga mga motorista, mga driver, ro mga magagagko nga mga saeakyan, kapin pa kung maeayo ro ginabiyahihan, ag agahon pa nagapanaw. Prangkahan. Prangkahan. Kaya magdahan gid kita tanan, mga kasimanwa. Aton karon nga balikan, no, rong raya karon ngani nga insidente it ginasugid ngara nga sangka persona, mga kasimanwa, nga nagalibot-libot sa mga panimaeay nga natabo ngani una kara sa may Barangay Lupit sa banwa kara it Batan. Ag pareho man nga natabo sa may Barangay Jugas sa banwa kara it New Washington. Prangkahan. Prangkahan. Kasi ngani, as for information, hay ginasugid nga rong raya kara nga sangka persona hay may bitbit nga pataeom, ag nagalibot-libot, no, ag nagapangeagas or una karon sa nasambitan kara nga lugar, ag kung siin ngani kung anda man ra nga eagson, no, Anda kara nga usuyon, hay gulpi eamang nga naduea. Prangkahan. Prangkahan. Alin gid man baea, mga kasimanwa, ag sin-o gid man baea rong raya kara nga mga tawo, no, sa likod ku raya kara nga natatabo, no, una karon sa mga nasambitan ngara nga lugar. Ag as for information man, mga kasimanwa, may nagpaabot man it concern, no, sa aton kara nga estasyon sa Energy FM nga ginasugid nga may pila ka mga pamilya, no, nga nagapaabot it anda kara nga concern hanungod ngani sa raya kara nga ginasugid ngani nga mga persona kuno nga mga nakikita ngara, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. May una nga nagasugid nga may anda kara nga pamilya, no, nga pilang adlaw nanda ginausoy, mga kasimanwa. Ag rong ruyon kara nga tawo o ruyon kara nga persona hay nagabatyag it raya kara nga ginatawag nga nervous breakdown or di kaya mga anxiety duyon, mga kasimanwa, kon siin ngani, kumbaga hay kung ruyon nga sangka persona hay nagabatyag it makaron abi mana nga sakit or raya kara nga ginabatyag sa anda kara nga sarili, mga kasimanwa, hay wa gid sanda ron, kumbaga hay wa sanda sa anda nga katino-an. Ngani rong pamilya, no, it raya kara nga mga pamilya, no, nga ginasugid nga basi ro anda baea kara nga mga pamilya rong, or rong miyembro it anda kara nga pamilya nga pilang adlaw ngani nanda ginainusoy, no. Hay basi baea ruyon dong mga nakikit-an or ginasugid nga raya kara nga mga nasasapwan una karon sa nasambitan nga lugar. Ngani, ro ginahinyo lang gid, no, it raya kara nga mga pamilya, hay siyempre, wa man sanda naka-side kung duyon gid man do anda kara nga sambaton sa miyembro it anda nga pamilya. Pero kung sakali abi mana, no, nga makita or madakpan nanda rong raya kara nga sangka persona, sangka individual, hay indi lang anay pagsakiton or indi gid pagsakiton, ag kung madakpan man or makita, hay mas mayad nga i-report lang, no, sa aton kara nga mga kapulisan, para sanda man do magatao it nagakaigo, no, nga disposisyon sa ruyon karon nga mga persona, no, nga nakikita ngani nga nagalibot-libot, no, sa mga nasambitan ngara nga lugar, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Mayad-ayad gid nga agahon sa mga kasimanwa naton nga nagapangapiyon makaron nga oras. Si kasimanwa nga Remrem Dolormente, Kas Jeneline, makape kita. Thank you so much, kasimanwa. Ag dugang pa gid nga balita nga aton karon nga igahatod makaron nga agahon, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Sa isla kara it Boracay, may sangka panimaeay nga natupok it raya kara nga sunog, mga kasimanwa. Kon siin ngani totally burned rong raya kara nga sangka baeay, una kara sa may bahin it Barangay Manoc-Manoc, sa isla kara it Boracay. Natabo rong raya kara nga insidente gabii it Lunes, Pebrero 16, mga kasimanwa. Ag rong tag-iya kara hay ginkilaea kay Josephine de los Reyes, nga residente man it nasambitan nga lugar. Ag suno sa aton kara nga fire investigator it aton kara nga BFP Boracay, hay nakabaton sanda ra it tawag o raya kara nga fire call banda nga alas 11:18 it gabii. Ag siyempre, nagapatigayon mat-a it pag-bucket brigade rong mga residente sa lugar para ngani nga matapna rong raya kara nga sunog, mga kasimanwa. So, gindeklara mat-a nga fire out rong raya kara nga sunog mga alas 11:41 it ruyon man nga gabii, mga kasimanwa, ag suno sa aton kara nga BFP Boracay, hay umabot sa 10,500 pesos rong naging danyos sa raya kara nga insidente, base ngani sa BFP procedure manual. Ag posible pa ray, mga kasimanwa, nga magadugang kung magasumiti it affidavit of loss rong tag-iya ku raya kara nga nasunog ngara nga panimaeay. Ag padayon pa makaron rong imbestigasyon it aton kara nga BFP Boracay sa kung alin rong gin-umpisahan ag kung alin rong gintunaan it raya kara nga nageuntad nga sunog, mga kasimanwa. Ag nasayuran nga himo sa light materials rong raya kara nga panimaeay, rason ngani nga madasig raya nga matupok it kaeayo. Prangkahan. Prangkahan. Oras naton, mga kasimanwa, alas 5:24 eon it agahon. Ag makaron hay aton man nga tsikyaron, mga kasimanwa, rong aton kara nga daeagan it aton kara nga panyempo. I-check naton kung may mga ginabantayan baea nga mga bagyo o kung alin dong daeagan it aton kara nga panyempo, ag magahatod it aton kara nga weather report si kasimanwa nga Chanel Dominguez it aton kara nga DOST PAGASA, mga kasimanwa. Energy Weather Report. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, Ash Wednesday, February 18, 2026. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong dalawang weather system na nakakaapekto ngayon dito sa ating bansa. Una na dito ang northeast monsoon na nagkaroon po ng pagbugso at umiiral na dito sa may buong Luzon. Meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa may Visayas at Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas naman tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Kung magkakaroon man tayo ng pag-ulan, usually na mangyayari ito tuwing hapon. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 22 to 30 degrees Celsius. Laoag, 23 to 30 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 23 to 29 degrees Celsius. Baguio, 16 to 23 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 28 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 30 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahan natin makakaapekto din itong northeast monsoon dito sa buong Kabisayaan, pati na rin dito sa may Palawan. At dulot nito, makakaranas sila ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Dulot naman ng easterlies, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Caraga at Davao Region. Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, Tacloban at Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 24 to 31 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:19 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:01 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Energy Weather Report. Abo gid nga saeamat kay Kasimanwang Chanel Dominguez, it aton kara nga DOST PAGASA, naghatod man katon it aton kara nga weather report. Ag ruyon ngani, mga kasimanwa, uwa it ginabantayan nga bagyo sa sueod ag sa guwa it aton kara nga Philippine Area of Responsibility. Prangkahan. Prangkahan. Mga kasimanwa, di man kita magkalipat nga mag-D3 Bio. Taas bala ang imo hilanat kag nabudlayan ka magginhawa? Wala ka bala panabor kat barado ang imo ilong? Luya ka bala kag panakit bala ang imo lawas? Ini tanan ay senyales kag sintomas sang trangkaso nga ginatuga sang virus. Di magpakulba, abyan, relax, i-D3 Bio mo na. Panuboon ag viral ang bacteria load sa atong lawas, mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon malikawan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Prangkahan. Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. Basahon anay naton, mga kasimanwa, rong dugang nga mensahe. Kasimanwang Rosario Yecla Matera, mayad-ayad gid nga agahon. Good morning. Prangkahan. Prangkahan. Mga kasimanwa, sikyaron man naton rong linya ni Kasimanwang Vanessa Paderes para sa ana man kara nga maihatod nga balita sa ana kara nga paglibot-libot man sa aton kara nga probinsya it Aklan makaron ngara nga agahon. Kasimanwang Vanessa, with your report, please stand by. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, please come in. Kasimanwang Jen, nga report para sa makaron-karon nga agahon. Sangka vehicular accident karon, ro naghuntad kahapon karon it alas 5:20 karon it hapon, Martes, February 17, dikara sa may boundary it Barangay Gibon ag sa may Barangay Habana, dikara sa may banwa it Nabas. Ro natabo kara, Kasimanwang Jen, hay mass accident imaw ra, Kasimanwang Jen, kung sa siin ngani karon, masobra karon sa 16 karon nga mga persona ro ginadaea gid ngani karon ag gin-confine sa ospital sa natabo kara nga aksidente ngara, Kasimanwang Jen. Sa aton kara nga pagpanawag sa aton kara nga Nabas PNP, Kasimanwang Jen, no, kay Police Staff Sergeant Jeffrey de la Cruz, sa ana karon nga gintao karon nga information, natabo ro daya kara nga aksidente ngara around 5:20 PM ngani kahapon, Kasimanwang Jen. Kung sa siin, daya kara nga truck ngara, Kasimanwang Jen, nga going to Antique, paagto karon it Manila, hay namatayan ngani karon it ana karon nga makina sa papanaog karon nga porsyon it daya kara nga karsadahon it daya kara nga nasambitan karon nga lugar. Ngani, agaw tana na ro linya ngara it ro daya kara nga van, ag dayon ngani karon nga sumunggab. Daya kara nga van, Kasimanwang Jen, hay halin karon sa Caticlan, going to Kalibo imaw ra, Kasimanwang Jen. Bali ro natabo, hay na-loose brake kara ro daya nga truck ngara, that's why hasunggaban tana na ro daya kara nga van ngara nga kasubngang nana, Kasimanwang Jen. Bangod karon hay 14 karon ka mga passengers, no, ro gindaea gid sa ospital, gin-confine kapit ro daya kara nga driver, samtang gindaea man karon sa ospital, no, ro driver it daya kara nga truck, Kasimanwang Jen, nga si Jeffrey or Jeffrey Yap, 43 years old, ag residente imaw ra it San Jose, Poblacion, Tibiao, San Jose, Antique. Ag rugya kara nga driver man it van hay si Jolie Patricio, 49 years old, ag residente man ron it Mobo, Aklan, Mobo karon, Kasimanwang Jenny, sa aton kara nga banwa it Kalibo. Bali, sa aton kara nga initial information, Kasimanwang Jen, may karga karon nga 80 boxes, no, nga isda karon nga aloy rugya kara nga truck, Kasimanwang Jen, bisan siin ngani kahapon sa mga gin-post it aton kara nga netizen, no, hay kawaabo gid karon do mga nagkaealat karon nga Oo, nakita ngani naton, no, Kasimanwang Vanessa, sa picture man nga aton kara nga nabuoe, hay abo gid ana nga mga aray kara nga styro, no, nga sueod kara rong mga isda nga nagkaealat sa raya karon nga karsada. Sige, Kasimanwang Vanessa. Correct, Kasimanwang Jen. Bali, 80 boxes ron nga isda karon, Kasimanwang Jen, ro nagkaealat gid ngani karon sa karsadahon it nasambitan karon nga lugar. Nakita man naton kahapon nga pila ta ka mga pasahero karon, nasa 14 passengers ro naninahan gid ngani sa rugya kara nga aksidente, Kasimanwang Jen. Sa siin, gin-confine karon sa aton nga hospital iya sa aton kara nga banwa it Kalibo rugya kara nga mga pasahero, kaibahan karon rugya kara nga driver, samtang rugya kara nga driver man it nasambitan karon nga truck, Kasimanwang Jen, nagdesisyon karon nga iga-transfer ara sa San Jose, Antique, kasi taga-igto abi rugya kara nga driver it truck kara, Kasimanwang Jen. So, rugya kara nga pamilya nga kung pwede ito sa San Jose Hospital, Kasimanwang Jen. Tapos, sa gihapon, ginaistoryahan karon it kara nga tag-iya it kara nga truck, pati rugya kara nga driver it van, kung alin ta anda kara nga magiging disposisyon sa natabo kara nga aksidente, Kasimanwang Jen. Kasimanwang Vanessa, kamusta rong raya kara nga mga saeakyan? Una pa baea ra sa lugar o kon nabuoeon rong raya kara nga mga saeakyan ag alin da, alin gid ana rong sakop sa raya kara nga karsada, katung-anan man lang baea o kon buong karsada gid rong sakop ku raya kara nga natabo ngara nga aksidente? Bali, raya kara Yes, Kasimanwang Vanessa. Naduea rong linya, no, ni Kasimanwang Vanessa. Pero nakita naton, no, mga kasimanwa, sa aton karang, iya man sa aton karang Facebook Live, no, rong mga gina-flash naton ngara nga picture. Hay nagakalat, no, sa raya karang karsada rong raya karang mga isda ag raya karang mga styro ngara nga dikaron ngani nakasueod rong raya karang mga isda. Okay, nagbalik eon sa linya si Kasimanwang Vanessa. Yes, Kasimanwang Vanessa. Bali, rugya kara nga posisyon abi, Kasimanwang Jen, it raya kara nga truck ag van hay sa gilid raya imaw it karsada. Kung siin ngani makita naton sa videos na akon nga maging upload, no, sa aton kara nga mga kasimanwa, hay grabe ro lastro karon. Sa gilid man lang man da ha it aton kara nga karsada ina sa may boundary it Barangay Gibon ag sa Habana ngara ina sa may Nabas, Kasimanwang Jen. Bali, rugya kara nga mga saeakyan hay una gihapon karon sa lugar, bangod ngani nga indi unda mag-andar sa impact karon it rugya kara nga aksidente, hay nagapabilin sa gihapon karon nga una sa lugar. Pero sa aton kara nga Nabas PNP hay pagabuon man don as of hinduna karon kung matinguhaan na da karon nga mabuoe rugya kara nga mga saeakyan, Kasimanwang Jen. So, ano gid ara, no? Siguro gina-deliver pa ta nanda ro anda ngara nga mga isda, no? Pareho man daya sa natabo man nga aksidente ngato kagab-i, may daea-daea man nga suea rong rato ngato nga driver it motor, naaksidente man imaw. So, yes, Kasimanwang Vanessa. Bali raya kara nga mga karga ngara nga isda, Kasimanwang Jen, hay ginadaea ngani ra sa Manila. Pagadaehon ara sa may Manila, Kasimanwang Jen, rugya kara nga mga isda ngara. So, duyon ngani ro natabo, wa ta nadayon kasi ngani naduea, napatyan ta karon it makina rugya nga truck, dayon nga sumunggab ta imaw sa ana karon nga kasudlan ngara nga van. Kung sa siin ngani, kasarangan ta ro mga pasahero karon nga nadaeahig sa rugya kara nga aksidente, Kasimanwang Jen. Kasimanwang Vanessa, sayuron pa gid gali naton, alin do pagkasunggab nanda kara, nag-head-on collision gid sanda ra o kon alin do, paano nagsunggaban ro raya kara nga daywa ka mga saeakyan ngara, siin maghalin rong, aduyon ngani, no, maghalin sa katiklan rong raya kara nga van ag rong raya kara nga truck ngara hay halin mat-a sa may Iloilo, no? Kasimanwang Vanessa, mauno gid ra? Bali, Bali, gintao katon nga information it aton kara nga Nabas PNP, Kasimanwang Jen. Halin karon sa Antique paagto it Manila rondaya kara nga truck, samtang rondaya kara nga van hay halin sa Caticlan going to Kalibo mat-a imaw ra, Kasimanwang Jen. Bali, okay, magkasubyang sanda ra. Ngani head-on collision gid karon do natabo ag dikaron gid sa paidaeom ko nga porsyon, siguro man, wa man naton kara ginataw-an nga gid conclusion no kung alin do natabo sa kara nga aksidente. Kay kung sa grabe ngato nga impact, hay mas subol-subol karon nga madasig ro padaeagan man karon it van ngara, Kasimanwa nga Jen. Pero sa gihapon, no, sayuron naton sa aton kara nga Nabas PNP kung ano baga kadasig man ro, dahil dikaron abi nga porsyon, Kasimanwang Jen, no, sa may Barangay Gibon ag sa may Habana, hay may paidaeom karon nga porsyon, dikaron gid ngani mismo natabo rondaya kara nga aksidente. So, padayon pa man karon do nga, no, imbestigasyon it aton kara nga kapulisan sa raya kara nga natabo, mga kasimanwa, nga aksidente. Sige, dugang nga balita, Kasimanwang Vanessa? Samtang sa aton man kara nga dugang nga balita, Kasimanwang Jen, sangka 22 anyos karon nga dishwasher do naaresto it aton kara nga mga awtoridad, no, sa ginpatigayon karon nga buy-bust operation, kung sa siin ngani habuan karon it 45 grams karon nga suspected marijuana rondaya kara nga suspect, Kasimanwang Jen. Arestado it aton kara nga mga kapulisan rondaya kara nga sangka lalaki matapos ngani sa ginkasa karon nga buy-bust operation kahapon ron it Martes, February 17, dikara sa may Acevedo Street, iya ron sa may Barangay Poblacion, iya sa banwa it Kalibo. Rondaya kara nga suspect, Kasimanwang Jen, hay sangka dishwasher ag residente imaw ra it New Washington. Suno sa aton kara nga mga kapulisan, nadakpan rondaya kara nga suspect, no, matapos ngani karon nga magbaligya it nga sambilog nga heat-sealed pack nga suspected karon nga dried marijuana, kabaylo it rondaya kara nga buy-bust money nga nagabalor ngani sa 1,000 pesos. Ag sa pag-body search man karon, Kasimanwang Jen, no, may nabuoe man or may na-recover karon nga dugang pa nga lima karon ka pakete nga suspected marijuana sa posesyon it rondaya kara nga suspect. Dugang sa interview kahapon kay Sir Jerome Manahan, no, chief it aton kara nga PDEU Aklan, Kasimanwang Jen, bali rondaya kara nga suspect hay bukod sa nagabaligya imaw rondaya kara nga ginatawag naton nga marijuana, hay nagagamit ta imaw ra, Kasimanwang Jen, it daya kara nga marijuana. So kahapon, hapatigayon gid it aton kara nga mga awtoridad, no, nga madakop rondaya kara nga suspect sa ana mismo karon nga ginatrabahuhan. Sa kabuuan karon, hay nakumpiska sa rondaya kara nga suspect ro an-om ka mga plastic pack karon it suspected marijuana nga may timbang man karon nga 35 grams ag ginabalor ta ngani ra imaw, Kasimanwang Jen, sa 7,000 pesos. Ha-recover man kana karon dikara nga sangka glass pipe nga may residue, sangka coin purse, ag pila pa nana karon ka mga personal man nga gamit ngara, Kasimanwang Jen. Sa operasyon ngara, raya ginpangunahan ni Police Major Jerome S. Manahan, imaw ra aton kara nga na-interview kahapon, imaw ro chief it aton kara nga Aklan PDEU, kaibahan ra aton kara nga Kalibo PNP, ra aton kara nga Aklan MARPSA, ag aton kara nga PIC Aklan. Sa makaron, Kasimanwang Jen, hay ina nakakulong, no, sa aton kara nga lockup cell it Kalibo Municipal Police Station raya kara nga suspect, para ngani sa ana karon nga dugang pa gid nga imbestigasyon, ag sa pagsampa man ngani karon it kakaigo karon nga kaso, Kasimanwang Jen. Kasimanwang Vanessa. Sige. Samtang, sa aton pa gid kara nga dugang karon nga report, no, sangka lalaki man ngani karon ro, or patay karon nga eawas it sangka lalaki ro nasapwan dikara sa may banwa it Banga. Nasa stage pa ngani karon it decomposition, Kasimanwang Jen, ro eawas dikara nga sangka lalaki nga nakit-an kahapon sa may gilid karon it Aklan River, dikara sa may porsyon nga sakop it Barangay Palali sa nasambitan karon nga banwa, kahapon ra it agahon February 17 man. Positibo ngani karon nga ginkilaea mismo it ana karon nga igmanghod dikara nga eawas nga si Rogelio Cruz, ana karon nga edad hay nasa 60 anyos, ag residente ta imaw ra, Kasimanwang Jen, it Polo, Banga. Sa ana karon nga igmanghod, no, suno man sa ana karon nga igmanghod, Kasimanwang Jen, may masakit kara nga epilepsy raya nga si Rogelio ngara, ag amat ngani ra hay ginaatake imaw ra sa ana karon nga masakit, ag ana pa gali karon nga mata hay may diperensya man. Ngani, si February 14 ngara, hay naduwa ta imaw ra, Kasimanwang Jen, sa ana karon nga panimalay, wa ta ngani imaw karon nakabalik. Ngani, sa ana karon nga pamilya man, hay nag-ano man, nagakahangat man, nakabangat man kung haman makauli rondaya kara nga andang igmanghod. Bali, kahapon, Ro sangka construction worker karon do nakapan-on, no, samtang nagaihi ngani imaw ra, kasimanwang Jen. Hay nahumdan ta nana, ag haron ta ngani nakita ta nana rday kara nga nakasampay nga eawas ita rday kara nga biktima sa jackstone ita dikaron sa may Aklan River, kasimanwang Jen. Ag aton man confirmation, nakumpirma man mismo it ana karon nga igmanghod nga ruyon ta ro ana karon nga manghod ngara nga may masakit nga epilepsy, nga anda karon nga ginainusoy ko February 13 pa, kasimanwang Jen. So, pilang adlaw? So, madya limang adlaw eot-a gali nga naduea rong raya kara nga eaeaki ngara, no, kasimanwang Vanessa. Sige. Pilang adlaw, February 13 ani karon naduea, pero kahapon mismo nag-agto man sa lugar rday kara nga igmanghod, no, para kumpirmahon ngani rday kara nga bangkay ngara it raya kara nga eaeaki, kasimanwang Jen. Samtang sa aton man kara nga dugang nga report maghalin iya sa aton kara nga banwa it Kalibo, nakit-an man sa CCTV footage karon do pila ka mga minor de edad nga nagpan-ransack ngani it raya kara nga piso wifi dikaron sa may Oyo-Torong Terminal kahapon ron it ala 1, February 17, kasimanwang Jen. Suno sa tag-iya, no, it raya kara nga piso wifi, halimas gid da it raya kara nga daywa ka mga minor de edad ro kapin sa 7,000 nga sueod it raya kara nga vendo machine. Dugang pa kara, bukon eang it raya kara ro una nga beses nga ginbuksan ro anda karon nga piso wifi. Kung matandaan naton, may sangka bar man iya sa aton kara nga banwa it Kalibo, malapit sa aton kara nga plaza, ro gin-ransack man it daywa sa gihapon man karon ka minor de edad. So, again, natabo eomata kahapon ra, dikaron man sa may Oyo-Torong, kasimanwang Jen, nga sinueod eomata it daywa karon ka minor de edad ro raya kara nga vendo machine. Diin man ngani ro masubo-subo kara, no, Kas Jen, kasi ngani ro involved sa makaraya nga insidente hay ro mga minor de edad naton, ro aton kara nga mga inunga. Oo, ag so, medyo ano ta ngani ra sanda, kasimanwang Vanessa, medyo mga batikan gid pa man sanda ra kung magpang-ransack it raya kara nga mga piso wifi, ag kaabo-abo ta sanda karang napupuntirya. Ngani, bukon eang it 1,000 it abi karon do sueod it raya kara nga piso wifi. Nagabalot sa 7,000 kahapon ro anda karon nga nalimas sa kita, no, it raya kara nga vendo machine ngara, kasimanwang Jen. Ngani, nag-post man or nagpaabot man it ana karon nga concern raya kara nga tag-iya, no, sa aton kara nga istasyon, nga kung pwede maaksyonan man raya kara nga insidente it panakawan, lalo na involved kara ro mga minor de edad naton, ro mga inunga naton, kasimanwang Jen. Kasimanwang Vanessa, ha-report eon baga raya sa aton nga kapulisan ag sa barangay rong raya kara nga uman nga pag-ransack it raya kara nga mga menor de edad sa raya kara nga mga piso wifi? Negative, kasimanwang Jen, no? Kasi ngani, suno sa tag-iya it raya kara nga vendo machine, hay nagakabangat imaw ra, bangod nga sa minor de edad man sa gihapon, no? Raya kara nga mga inunga. So, siguro, ang nag-isip karon, minor de edad, hay indi man gihapon karon dayon nga makulong. Duyon ngani, nagasalig-salig man ro raya kara nga mga minor de edad ngara, nga siguro di ta sanda matablan it raya kara nga mga kaso, hay sige da sa anda kara nga pag-inubra or pagpinanakaw ngara, pag-rinansack sa mga raya kara nga mga piso wifi. Bukon nga piso wifi, may mga panimaeay pa gid nga ginasueod sanda ngara. Hay duyon siguro, kasimanwang Vanessa, mao nga medyo nagkabaeaka man ro raya kara nga tag-iya, no, nga wa eot-a ana gin-report sa kapulisan, hay medyo wa man gihapon, mauli man gihapon sa, ano tawag kara, barangay, istoryahan man gihapon, pero kung ro mga inunga ngara hay sanay gid gid, hay mauman ag mauman gid ro anda kara nga ginainubra. Yes, kasimanwang Vanessa. Pero kung mga makaraya ngara nga insidente, kasimanwang Jen, lalo na involved ra aton kara nga mga minor de edad, indi ta dapat nga i-tolerate, no, indi ta dapat naton kara pasugtan nga pagpinadayunon ta nanda ro anda karon nga ginaobra, duyon ngani nga pagpanakaw ngara kasi makara nga unga pa eang sanda, nasanayan nanda, ayhan pa kaya nga magbahoe sanda karon, kasimanwang Jen. So, no, kabay nga mga makaraya ngara hay mataw-an man it aksyon aton kara nga mga awtoridad. Ag syempre, ro mga nabiktima baga it makara nga panakaw ngara, hay mag-report man sa aton kara nga kapulisan dahil pagataw-an gid ron it aksyon man it aton kara nga mga awtoridad rondaya kara nga mga minor de edad, no, kung alin baga pwede karon kanda nga obrahon. Ag syempre, sa anda man karon nga ginikanan, kasimanwang Jen. Sige, kasimanwang Vanessa. So, raya ra aton kara nga maihatod, no, nga report magaling sa aton kara nga area of responsibility para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. News Report. Abo gid nga saeamat kay kasimanwang Vanessa Paderes sa imo karang ginhatod nga balita maghalin sa imo karang area of responsibility. Basahon naton rong mga dugang. Prangkahan. Basahon naton rong mga dugang nga mensahe nga gina-comment sa aton karang Facebook Live. Si kasimanwang Roger Pastrana Ramos, "Good morning po, mga idol." Mayad-ayad gid nga agahon. Si kasimanwang Arlene Gabas, "Good morning." Prangkahan. Prangkahan. Ag gina-greet gali namon it happy, happy birthday ro amon karang news writer, no, sa Energy FM Kalibo, no, kay kasimanwang Kensley Ann Braulio. Happy, happy birthday gid kay kasimanwang Kensley Ann Braulio. Prangkahan. Prangkahan. Oras, mga kasimanwa, 11 minutos bago mag-alas 6 it agahon. Ag abo gid nga saeamat sa mga kasimanwa naton nga nagapupamati man sa aton karang programa nga Prangkahan makaron nga adlaw kara it Miyerkules, February 18, 2026, mga kasimanwa. Abo gid nga saeamat kinyo nga tanan sa mga nag-send it inyo kara nga mga mensahe, sa mga nagpaabot it inyo karon nga mga mensahe sa aton kara nga Facebook Live ag sa aton kara nga text line. Abo gid nga saeamat kinyo tanan, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Oras naton, 10 minutos bago mag-alas 6 it agahon, mga kasimanwa. Abo gid nga saeamat, ag ako man si kasimanwang Jenelyn Gano it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag